And will he let the fire go out? Is this the end of him now? Dying king with the crumbling crown. Will he let the fire go out? 物を絶やすか、これで終わりか。滅び崩れる丘、炎を絶やすのか。וכשהלהבות נמוכות, אז חיש יגיע סופו. מלך רם שלטונו כבר תם, כשהלהבות נמוכות. Зарватритою гаси чежар, zar njemu stiže sad kraj. Čeka smrt, krv na gubi sjaj, vatritoju gasnuće žar. O bu ateşi söndürmez mi? Onun sonu gelmez mi? Ölüyor yıkık tacıyla, bu ateş hiç sönmeyecek mi? Mais à l'agonie et sans espoir, est-ce la fin de son chemin qu'est devenue son immense gloire, lui qui disparaît dans le noir? Θα αφήσει τη φωτιά να σβήσει, ήρθε το τέλος του πια. Βασιλιά στέμα δε φοράς, δες πως σβήνει πια η φωτιά. Și pare că azi focul s-a stins, în întuneric e prins regele cu un final nescris. Pare că azi focul a stins. Czy zmieni coś, nim zgaśnie płomień, nim zniknie stąd na zawsze korony już blednie blask? Czy władca pozwoli, by zgasł? Apoy ba niya ay mapupukaw? Siya ba'y maglalaho na? Hari na kumukupas na, ang apoy ba'y mapupukaw? И вот конец ему готован, его затухнет пламя. Король без своей короны, мир наполненный тенями.